la migration des oiseaux. Voici venir le temps des hautes crues. Fleuve, et vous coulez où Dieu vous fait couler. Voici venir l'hiver, au triangle des grues. Et vous allez au sud où Dieu vous dit d'aller. Le long des lacs profonds et des mers baréales, au fond du nord, où monte minuit le soleil, vous avez vu briller ces clartés idéales que le pôle dessine à l'horizon vermeil. Vous avez mesuré de vos ailes brumeuses ces golfes et ces caps où se heurtent les flots. Rêvez, le jour, au bruit des vagues écumeuses et reposez, la nuit, sous le toit des bouleaux. Au bord des grands marais, au bord des eaux grondantes, voyageuses de l'air, vous avez, tout l'été, fait du matin au soir vos chasses abondantes et vécu dans la joie et la prospérité. Et voici que le vent mugit et que commence l'hiver au jour obscur, l'hiver aux longues ennuis. Et vous voilà pourtant pour ce voyage immense que vous continuez même pendant les nuits. Bientôt vous franchirez les grands déserts humides, les Syrtes de Libye et l'oasis d'Amon. Et vos cris salueront du haut des pyramides le fleuve de Memphis, le Nil au gras limon. Et tandis que le froid de ces neiges moroses étendra le manteau sur nos bords désolés, vous vivrez au milieu des lotus aux fleurs roses et sous le vert abri des palmiers étoilés. Mais le printemps venu, vos ailes palpitantes regagneront le nord en automne quitté. Vous alternez ainsi, tour à tour habitantes, du sud pendant l'hiver, du nord pendant l'été. Nous ferons tous un jour aussi notre voyage, mais seul, dans une nuit ténébreuse où les pas trébuchent comme ils font sous un obscur nuage. Et, parti une fois, nous n'en reviendrons pas. Heureux qui trouve au bout de cette route morne, aux vastes éternités que rêvent tous nos jours, ce bonheur calme et pur qui n'a ni fin ni borne, sous les palmiers du ciel qui fleuriront toujours.